Dah. Serta dari luar provinsi, luar negara juga banyak pemirsa. Hadir dari Kinyak, ha, kinyak, ha. Cukup sajo dulu. Ha, copek lah. Halo. Mohon perhatian pada tamu kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di, sesuai dengan kesepakatan panitia, pada hari ini kita lakukan tes lap. Untuk kegiatan lombanya besok jam 1 sudah mendaftar di meja panitia. Dan sekarang kita coba tes lap. Silakan Bapak dan Bapak-bapak, saudara-saudara kami pada undangan, tamu kami yang datang dari luar, silakan mencoba lap atau areal layang, tempat layang-layang kita di GSI. Kalau nantinya berminat, cocok anginnya, besok kita langsung membuka lomba layang-layang. Jadi besok lomba layang-layang kita mulai jam 2, pendaftaran biasanya jam 1. Itu akan dapat kita perhatikan. Silakan bapak-bapak dan saudara-saudara kami mencoba tempat areal pacu layang-layang yang ada di GSI. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Oke, pemirsa, hari ko adolah tes lapnyo dulu, pemirsa. Besok babak kualifikasi samo race langsung, pemirsa. Hari ko tes lap dulu, tes lap dari, apo namo ko, Kak? Ladang Kape. Ladang Kape, Ladang Kape, pemirsa. Ha. Besok pertandingan race seru akan dilaksanakan antara Valentino Rossi dan Marquez. Ado lagi, pemirsa, banyak, ada banyak peserta, ha. Ado nan joker kiro mo, pemirsa, ado nan naga, ha. Macam-macam model, pemirsa. Oke, pemirsa, ditunggu, jangan sampai lupa besok, pemirsa, race-nya. Oke, assalamualaikum. Iko contoh, pemirsa, ko dari negara mano ko? Thailand, Thailand. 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 Peserta dari Thailand, pemirsa. Ah, ini adalah peserta dari Bintang Durian Kambuik, Fatan. Ah, durian Kambuik, pemirsa, yang dari Gurun Sahara tadi, pemirsa. Ko yang punyo. Ah, ko yang punyo, pemirsa. Ah, iko peserta dari mano ko? Dari Perumnas. Hah? Perumnas. Dari Perumnas? Ya. Dari negara mano ko? Ko 501 Amerika untuk pemirsa, 501 kode, pemirsa. Bak apo dek lah balipek aja? Tak ado angin doh. Tak ado angin doh, cek pemirsa. Bak apo lai lu? Oh, alang-alang dari Polandia mah. Peserta dari Polandia, pemirsa, siap-siap baru tes lap kualifikasi bisuak langsung race. I'm fine, thank you. Wesan. Ko, ah, ko babayo ko, pemirsa. Iko peserta dari Korea Utara untuk pemirsa. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Masuk YouTube, Pak. Jangan lupa, jangan lupa subscribe, ya kan? Subscribe je lo, jaleh lah. Ya, malu, Pak. Aduh, lo pamalu ya, pemirsa. Ah, sakancang tu angin ah. Lebih dari TV. Bagus nih. Oh, kena tu, kena semua orang. Ini kena nih, nengok ya, ada carut-carut bentar lagi nih. Atau Falcon nih, Falcon mau menghancurkan, anjir. Oi, Falcon. Weh, 10.000 punyo siapo? Ayo, takuik yo, orang lah, main bocor dikit dah tolong, main penakuik lah. Peserta dari negara mana, Om? Kan dari Kamboja, Mbak, pemirsa. Peserta dari Kamboja. Dengan layang-layangnya judul, apa judul okek layang-layang olang-olang ko? Hah? Apa judul okek olang-olang, eh? 46 lah. 46. Oh, Valentino Rossi. Ya. Oh, Rossi, pemirsa. Hah? Salah wawancara. Rossi tu ah. Tapi 46 je. 46, 46. Tu ah, Rossi dah tiak. Nah, mano, wah? Ko cek le pemirsa, ko nan tukang kacau tang di partai di Tualang ah. Tukang kacau olang-olang nak pemirsa. Puluah nak. Ayo, ko. Nak ketek, siko sajo nak. Siko sajo. Turun, main. Dia, apa ketek? Aduh. Hah? Eh, wet front. Siambang kancang tu, nah, namo kojo ah. Siambang tu, namo kojo nah. Apa? Kami, Pak. Balepong merek lolang pemirsa. Teslap ya? Teslap. Ah, sangah, habis lah. Kau modal lah tempat sapu, modal lah tempat sapu ya, Pak. Kau nak godang ah, habis lah. Kau nak godang. Bonang apo, bonang, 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 bonang. Putih, pemirsa. Oke, guys. Guys. Tagak tali, pemirsa. Tagak tali, yo. 46, pemirsa, ya. Rossi. 46 di ateh kapalo, pemirsa, puta-puta, pemirsa. Bapak nomor berapa?